Two cutters through the middle. Aria for three. Kia ora te iwi, nau mai hoki mai, Tūirānuku, tōku taha. Mm, ko Tāne Kahamāriu Rani taku ina. Ā, koe, ko māua nā kaipāho i te rani nei. Ā, ka pakana atu ki a Te Wharekura o Mauao. Ka pai, nō reira, kei kite i tēnei wā e te iwi, ā, nā tīma e whakarite ana, whakareri ana, te piki ki runa i te papa tākaro, ā, ki te karapu o Hautapu. Nō reira, i a tātou e tatari ana, Kia piki mai nā tīma e rua ki runa i te papa tākaro, ka whai wā au ki te tuku mihi ki nā rōpū kaha tautoko, kaha manaaki, awhi, hāpai i tēnei kaupapa, ā, ko One Foundation tonu rawa, tērā rōpū rawa atu, ā, kaha āwhina i a mātou me nā pūtea tautoko, āwhina i a Te Whare Anitū, whakahaere i nā kaupapa mō nā kura ā-iwi o Aotearoa. Otirā, te rōpū e pāpāho ana i tēnei tōna mana ki te iwi, ki te motu whānui, ki a Local Gecko Productions. Nā mihi nui ki ērā rōpū e rua, otirā, ki a Waikato Rugby Union me New Zealand Rugby. Koinei nā rōpū kaha hāpai i te kaupapa, kaha tautoko i tēnei kaupapa, Tūirānuku e kaupapa whakahaerengia e Ngā Kura ā-Iwi o Aotearoa. Ā, kua kite ake nei tātou kua puta nei nā taitamāhine ki runa i te whīra. Koinei te kēmu whakamutunga, ana whai muri i tēnei, ka tū ai nā, e kīia nei nā semi-finals mō nā tāne, me nā wahine hoki, ana ka puta nā hua, ka uru atu rātou ki nā finals, ana ka kitea ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Nō reira e te iwi, anei nā tīma kua piki ki runa i te papa tākaro i tēnei wā, Ko Hinemoana, te kapa o Hinemoana, ko Tīrea Campbell, ko Casey Chapman, ko Liv Clayton Collis, ko Madison Crawford Leaf, Tiana Milo, Wīra Raua Noa Paul, Tia Huia Onehi, Carly Paikea, Kesla Paikea, Carla Ruakere Cooper, rātou ko Olivia Watley. Koira te kapa o Hinemoana, kei roto i nā kara o Waikato. I te taha o Te Wharekura o Mauao, ko Skylar Ray Kim, Melania Kim, Te Aroha Rameka, Mereana Rameka, Eden Brears, Amaya Murray, Kahurani Moore, Ariana Snow, Fire Gates, Himene Bedois, Te Aiorani Birch, Tyra Lee Farrell. Ana kua whanahia te pōro. Nau mai e te iwi, nau mai hoki mai. Ko Eru Harawira tōku ingoa, whakapaoho ana te taha o taku hoa, tētahi o nā tauira o te wharekura o Ruatoki, ko Tānekaha Māri Rani. Kei a hua. Māri ka piro, ka piro. Nō reira e te iwi, kua kitea, ko piro tuatahi a Hinemoana. 13 Aroha mai. Kāre te, kāre te purari kaiako e homai nā nama ki te taha o te ingoa, nō reira, kua piro a Hinemoana. Ko te kaiwhakahaere, Paekare Matua Roger Hodgson. Ko koe anō tērā. Nō reira, e te iwi, aroha mai, kāre taea te whakahua Ko wai, ko wai tērā? Piro, hoi anō. Ko tīmata anō tā tātou kēmu. Oh, ki te waewae parahutihuti tā te 13 hoki. Whiti, whiti te āhua. Nā piro i naia nei rima ki te kore ki a Hinemoana. Ana kua whanahia te pōro. Tēnā pea he tukina nui kei te haere. Ā, rawe tērā oma, engari pai hoki te rutu, nā te mea... Ana, ka whanakohia te pōro. Oia. Ai, mōhio a Matua Ruben, ā. Kia mōhio ai koutou, ko te, te referee, ko Ruben Samuel. Ko ia tō mātou māngai nō Waikato Rugby Union, kaha ki te hāpai tēnei kaupapa. Ana kua mate ia te referee hoki i te kēmu. Ka pai Ruben. Ka pai. Ah, nei. Nei taua toki anō akoa tana pakupaku. Ka pai, ka pai, ka pai. Kei te oma tonu tēnei kōtiro. Ah, ko taua rautaki, oma tōtika, kāre te tika mō tēnei kēmu. Kimi te puare, ā, ara, pēnei tēnei, kōtiro, oh, haere ana, tere rawa, oi, tere rawa. Ana, koina, nama tuarua, oh, ko Skylar Ray Kim. Skylar Ray Kim, kei runga noa atu koe. Ka rawe e hine, rawe tō piro. Ka pai, ka pai. Ana, i tēnei wā, ko te tūmanako, mai tērā tauira, ko tika, ka whakatikahia te rautaki. Kaua e oma tō tika, me tō takitahi. Kai mau herehere noa e te hoari. Ā, ko tika Ana, hoki te piro. Ana, kei runga a Mauao ināia tonu nei, ko nā piro, Whitu ki a Maua, rima ki a Hinemoana. Ka pai, ka pai. Ko taua mea pakupaku anō ahakoa tana manawanui, kahurani, kahurani moa i a rātou te whana, ana, whai piro hoki a Mauao. Ā, rawe tērā piro. Ka pai te wharekura o Maua. Ana, haere tonu te kēmu. Tukina kei te haere. Āna. Ko rutua ki raro. Ko oma te tuawhā. Ko hopukina. E te tuaiwa. Tēnā pea te tere rawa o tēnei kōtiro. Ā, e toru nā mea kei te whaiwhai atu i a ia. Oh, rawe tēnā rutu. Rawe tēnā rutu. Hea te whakatau. Replay. Te āhua nei, kāri, piro, enari, kua tuk. Te āhua nei, kua, kua whakaae, kua piro ia. Ena, me hoki tātou ki te tiro. Ea, whakatika, mea, me, me āhua tere ake koe, Ruben. Ia tae atu koe ki te wāhi tika. Kei te pai, kei a māua nā kāmera. Hei tiro anō. Nari, ko whakaae ki te piro. Enari. Enari, auare ake. Kari, kari eke, tana whana. E tiaki a hoki whakamuri, ia pai tā tātou ki te pena e tika te rutu o te kōtiro a te nama toru. Anei, anei mātou. Ā, te tuawhā i pāhi ki tēnei tuaiwa, ā, tere tana haere. Engari tokotoru ngā kōtiro o te wharekura o Maua, whaiwhai ana ko te tuatoru. Ko te tuatoru ko Mereana Rāmeka, ā, ka rawe o Pukena e hine. Ai te pōro. E ai ki, e ai ki taku hoa pāpāho, kāre piro. Hoi anō. Engari, kei te rewheri te kōrero whakamutuna. Kei a Mauao tonu te pōro. Tūmanako, ka kite i ngā hua. Ā, tēnei manawa, manawa raiona tēnei kōtiro. Ā, rawe tēnei te rautaki, ko ēnā, ko ēnā, ko kite e puare. Kei a Mauao tonu, ko te, ko te nama tahi tērā, ko Melania Kim. Ana kei te ana whakamua. Koina, kimihia te puare. Nari kaua e noho me tō takitahi. Ah, rawe nā rina rina o te nama toru. A mere ana rāmeka. Haere tonu, Āta kimi. Hui, ka. Āhua rite tonu tērā pāhi ki ngā pāhi o Tānekaha. Ka pai kua tae tana kaitautoko, arā, te mea i pāhi te ua pāhi heahea rā. Ā, ka rimau, nō reira kua haere tonu, ko Tani Te Whio mō te hāwhe tuatahi, engari kei te haere tonu te kēmu, kei hea tana tautoko, kei konei, ā, kei te āta tiro te 20, Ariana, Ariana Snow, Pāhi, Haere tonu, engari, ka tukuna ki a Hinemoana. Kia tūpato, kia mau, kia mau ki a ia, kia mau ki a ia, ā rawe tēnā rutu. Kia mau, kei te haere tonu. Ā, tēnei tuaiwi, tēnei tuaiwa anō. Ā, rawe, rawe nā rutu, haere tonu maua. Ka pai. Ā, ko taua tuaiwa, oh, e manaru tonu te āhua o tēnei kōtiro, enari. Arā, kua rauna ake nei tātou, kua hāwhe taima ināianei. Ko nā piro i tēnei wā, whitu kia maua, 10 kia Hinemoana. Ā, āhua, āhua, tere rawa te, te mutuna o tērā tākaro nā Matua Reuben. Pēnā e pau nō tō hau, kāre hiahia oma i te taha o tērā kōtiro. Ki ōku whakaaro, karekau tērā he piro. Arā, arā nā whakapae o taku hoa pāpāho. Engari nā Matua Nei Reuben te kōrero whakamutunga. Nei mātou e mātakitaki ana i te piro tuatahi. Riro i a te 13 o Hinemoana. Hei, hei tīmata, hei tīmata i te pakana kei runa i tēnei papa takako. Ko te nama rua tēnei, Skylar Ray, Skylar Ray King. Iti ana ona waewae. Tere ana tama, tana oma. Rawe, rawe, rawe tērā piro. Ka pai Skylar Ray. Kātahi nei ki te tētahi. taihine, pērā te tere. Koinei te piro. Te tuaiwa, anei, anei a māua e tautohe ana, pēnā e piro, kāre i piro rānei, anei a Rāmeka, rutu ana i tēnei kōtiro. Oh, ki a au nei nā. Nā. E, i mau te, i mau, i mau te tuaiwa ki te pōro. Āhua kāpō, pura kē nā karu o taku hoa. Hoi anō e te iwi, ko te wharekura o Mauao tēnei, e pakana ana ki a Hinemoana. Kei te kite ētahi o nā tīma, ko te wharekura o Rākau Manamana tēnei. Whakamahana, whakatikatika ana, whakarite ana. Ki taku whakapae, koirā tētahi o nā kura kua eke ki nā tihi, ki nā whirina whakamutuna. E haere, he haere mai nei ā muri i tēnei kēmu. Ā muri i tēnei kēmu, ka tū ai nā, nā pakana a nā tāne, a Rākau Manamana ki a Te Ope Tukunui i te whira tuatahi, me te whira tuarua, ko Ruātoki kia mau a. Kua tīmata anō te wāhanga tuarua. Kua oma mai te kapa o Hinemoana. Oh, kua whānakohia te pōro. Ka pai te wharekura o Maua. Kei a rātou te pōro, kei 14. Hīmene Betoa. Kei te tuaiwa, kei te tuaiwa ināiane, a Maia Murray. Kei ne pea e uri tērā nō te moutere o Matakana. Ū, he tikina nui tērā. Kei a rātou tonu te pōro, kimi ana i te puare i roto i te rārani o Hinemoana. Kei a rātou tonu. Ko te raru, kāre rātou tae te pāhi, nā pāhi roa. Ana, kua mate te haere tōtika. Oma i te oma. Kei a te 16 ināianei. Eden Breers, ko Pāhi. Kia Himene Padoa anō. E, kare. Kua tukuna te pōro ki te tuawaru. Kia te Aiorani Birch. Kua piro. Kua whai piro a Mauao. Ka pai. Ah, ka pai, piro, ah, kapa tēnā. Kaha, kaha rātou ki te kimi i te puare. Arā, ka whai hua te wharekura o Mauao. Enari anō mō te whana. Hea nā piro. Kei noa atu a Mauao ināia tonu nei, e rua nā piro i runa i a Hinemoana, ko nā piro 12 ki te 10. E tino tata tēnei pakana. Pai, pai. Ah, rawe nā pāhi, kitea, kitea nā pāhi, ki te mea whakamutuna. Ki te kaipiro, ki a Te Aorani Birch. Kua kīkia te pōro ināianei ki a Hinemoana. Ae, he whana pai tērā. Ana, ā, me te tuaiwa e whaiwhai ana i te whana. Rau e te rutu, kia mau e hine. Kei hea o hoa tākaro, ā, kua tae mai te tautoko. Nari, kei a rātou tonu, kei a Hinemoana tonu te, kē, te pōro. Tirohia nā rautaki, te huarahi tika. Ū, kia, he meke kē tērā, ā, ka pai nama rua, rutu aki rā. Ka pai, ka pai. E pēnei te, pēnei meke ia. Ana, ko puku te rae o te nama rua ināianei, kia Skylar Ray Kim, ā, e tu e ine, ā, rawe, rawe, rawe nā rutu. Nari, kua mea mai a Matua Reuben, a teitei rawa te rutu. Kāre kite i te meke a te, te mea nāna, nāna te rutu. Auē. Oh. Kei te pai, kei te tuatahi te pōro ināianei, kua kimi hā, Pā te pōro, kōkiri ki mua. Ā, rawe tērā, rutu. Ka pai, haere tonu, haere tonu ki te parirau o Hinemoana. Kua rutu a ia ki raro, rawe. Ā, ana, kua puta nā hua, kua puta nā hua ki a te wharekura o Maua, nā tō rātou pukumahi. Ka pai, taihine mā. Ka pai. Ka rawe. Kei Kei a Mauao te pōro i tēnei wā. Ko te 14, ko Pāhi. Ah, rawe tērā, Pāhi. Te piro anō kei te haere. Ko Himene Padoa te, pa, te kaipāhi. Tukuna kia te 16, kia Eden Brears. Ka pai. Koirā te piro o nā piro. Rawe tērā mahi. Mahi tahi te tokorua rā. Kimi ana i te raina piro, engari me whakaharatau rātou o rātou whana. Pēnei taku hoa, e anu ana. Engari kia whakamohia atu koutou, he mihi tēnei ki nā Ki ngā kaiāwhina, ki a One Foundation, nā rātou nā pūtea i, i āwhina mai kia tū ai tēnei kaupapa. Hei toko. Ki a Local Gecko Productions, nā rātou tēnei nā, nā kiriata e whakapāhotia i runga i a tō koutou pouaka whakaata. Ah, pai. Waikato, Waikato Rugby. Ka pai. Ko tīmata anō tō tātou kēmu. Ah, tērā kōtiro anō, man. Rawe, rawe wana mai. Kahurani moa. Ah, kua tana iti. Nā Mauao te pōro. Tēnā, whitu putu te roa o tēnei tā, taihine. Ah, kua tana pakupaku. Kei a ia te pōro i tēnei wā. Ko ana whakamua, kimi puare. Kua haere tonu. Te oma tonu. Ko Pāhi. Ānei, ko Petuā tēnei. Skylar Ray Kim, kimi ana i tētahi puare, enari, te mutuna mai, pana ia ki waho. Nā te kaha o te rutu. Nā Hinemoana te poro ināianei. Kua tata mutu tēnei, tēnei wāhana, te wāhana tuarua, 40 hekona kei te toi ana, kei runa noa atu a Mauao, 17 ki te 10, kia Mauao. Engari, kua kite, kua kitea mātou e, e kare mā, ā, i roto i tēnei momo kēmu, Ahakoa te poto o te wā, ka taea tonu, nō reira, kia kaha tonu te wharekura o Mauao. Mō te hemo tonu atu, rutua, rutua. Kei a Hinemoana te pōro i tēnei wā. Oh, ai he, haere tonu te tākaro. Oh, ara. Tiro kei te whai whai haere. Ka tani te whio. Kua tani te hūta. Kua piro. Kua whai piro. Enari, kei a wai te whana, tēnā pea, ka, ka mihi i te whana, ka oti a Hinemoana. Enari, mā te wā ka kitea. Ja, ānei, ānei. Kei tēnei kōtiro, kei te 12. Nā, te whana whakamutuna ki te tohu ko wai katoa. E, na, kare i hiahia hūrō nā, nā te whara, ā, nā te kore eke nā o Hinemoana, enari. Kei mua tonu te ihu o te wharekura o Mauao. Taihine mā, kia kaha. Ai ai ki te kairewheri. Kei te haere tonu te kēmu. Haere tonu te kēmu. Koinei te tākaro whakamutuna o tēnei kēmu. Panaia ki waho e hine mā. Aue. Ah, kua whai wā anō a Hinemoana. Oh, e he. E ki rā. Nō reira e kare mā, kua kitea ai nei tātou. Ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Mauao hi, mauao hā. Ko nā piro 17 ki a Mauao, 15 ki a Hinemoana. Ka Kēmu pai. tata tēnei. Āe, rawe Engari, tērā. Tae noa a Mauao ki te tihi o Manono. Ka pai nā kapa e rua, ka pai te wharekura o Mauao. Nā mihi nui ki a Whaea Lily, tō rātou kaiwhakahaere. Otirā nā kaiāwhina, haramai ki te tautoko i ō rātou kōhinehine, ō rātou taihine, nō te wharekura o Mauao. E pakana, tino tata tēnei. Hoki wīwī wāwā nā piro, mea rawa ake. Puta te ihu o te wharekura o Mauao. Ā, nei, whakaatu ana i ngā piro i riro ētahi o ngā kaitākaro. Skylar Ray Kim tērā. Koirā tana piro, koirā te piro tuatahi o te wharekura o Mauao i roto i tēnei kēmu. Kimi ana, rapu ana, ā, koinei te piro i āta tautohe e Maoa, Maoa tahi ko Tānekaha, tēnā e piro e hara rānei. Te ōtina atu i whakaae a Matua Reuben, āe he piro. Ā, nei nā, ko ā tēnā, pāhi ana, tuawaru. Kia te Aorani Birch, piro ana, ki taku mōhio, ki piro ana i te piro, a i wini i te kēmu. Ai he, anei, anei te kēmu, anei te, te mea, kati i te kēti. Kati i te kēti, tēnei piro. Ko Hīmene Bedois i pāhi anō. Nāna tērā pāhi. Kia te aroha rāmeka. Ko te kēmu e whai ake nei, ko nā semi-finals a nā tāne, ko Rākau Manamana e pakana ana ki Te Ope Tukunui. Nō reira, ka kite a mātou ko wai ka uru atu ki nā, i nā finals. Nā whirina toa. Nā whirina toa. Nō reira, anō nei, ko te wharekura o Rākaumana, ko Waiariki Maipi, ko Paitoa Leaf, Takiaho Rāpana, Tauira Fury, Grayson Wharakura, Te Kura Mai, Cole Randall, Exodus, Tanata Tere, Kai o Maipi, rātou ko Niko Toa, nā Toki, ā, e tākaro ana mō te wharekura o Rākau Manamana. Te Ope Tenata, Dave Terrell, Stevens, Gib McGrath, Hohepa Rewi Wetini. Ka pai, koira nā kapa e rua e kare mā. Nau mai, nau mai, pena ka tae anō piri mai ki tēnei pāpāho, nau mai ki Tūirānuku, whakataetae te tōnamana whutupōro takiwhitu Mō nā kura ā-iwi o Aotearoa, ko te reana i raro i te te reana i raro i te 14 te pakeke. Ko te wharekura o Rākaumanamana tēnei, paka, ā, kei a Rākaumanamana te pōro i tēnei wā, kua piro. Ā, kua piro. Kei runa noa atu koe. Koirā te piro tuatahi o tēnei kēmu. Ki taku mōhio i riro i te nama 10. Oh, flash ke te ingoa o te tama nei, Ladanian 2. Nā kei te hē taku whakahua, aroha mai e tama, aroha mai. Akene pea e ingoa ka aro noa i te ao whānui i nā tau kei te heke mai. A, tere tana kapo, tere tana mau ki runa i te rae. Engari pukumahi ana a Sam Naira. Ai. Me kā ia ki te ārahi i tana kapa ki tēnei ima. Tonu te whana, ki muri rā anō. Kua oma te ope tukunui ki mua. Kua mau, kua mau ki runa. Oh. Kua Ki a rātou tonu te pōro. Ka whiua ki tana parirau, ko ana whaka, oh, tērā, OG nō Waikato. Kua roa ia i reo, he wā, hāpai ana i nā kaupapa whutupōro i roto i te rohe o Waikato. Sam Naera tērā me tana pāhi, kia wai ake, ā, kua tae ki te parirau. He mōro tēnei, engari, ki te mau, ā, kua pura ki raro, engari kei a rākau mana. Te pōro. Uhuhu, āhua taka whakamua engari kāre te referee i kite i tērā, 23 tērā. Engari kei a rākau manamana tonu. Ah, hei tā, hei tā te referee. Āhua whakamua, haere whakamua taua pāhi, nō reira, kua kakari ngā kapa e rua, tuakana mō te wharekura o Ruatoki. Ko Tānekahamāriu taku ingoa, ko māua o koutou pāpāho i te rangi nei. Tēnā koutou, tēnā koutou te whānau, mātakitaki ana i ō koutou tamariki mokopuna. Tākaro ana i runa, kua whana te pōro. Oh, e rautaki pai tērā, kua omahia. He rākau mana tonu, te tuaono tēnā, te kura maipi. Ah, whānau rononui tērā, te whānau maipi. Anō, ah, te oh, taua tuatoru anō. Takiaho Rāpana. Whai pemu. Ko nā piro ināianei, 12 ki te kore. Ki te wharekura o Mauao. Oh, e kira. Rākau mana mana. Koe aue, aue. E koro, e te mātaki koe ia. Te wharekura o Rākau mana mana ge te. Aroha mai mō nā hapa e o e, ko kore nā kapua. Ā, kua whiti mai a Tama-nui-te-rā, kua werawera ake te rā, tēnei rani. Engari, kei mua te ihu o te wharekura o Rākaumanamana. Ka pai, ka pai. Ko tērā tama anō, takiro ki a ia te ope tukunu. Kei raru koutou. Ā, he rautaki pai tēnei. Nā, ko kīkia te pōro, kihi raro rānei. Kīkia. Ana, ko mate rātou te omaoma, mai tō rātou pito o te whīra. Anō, i a rākau manamana, ka pai, kei runga noa atu koe pai. Taku mōhio ko Nikorima Wharakura tērā. Pēnā i Kei te hē te ingoa, ā, mōhio koutou e te iwi, he mahana ia, nō reira, ko Nikorima, ko Grayson rānei. Ā, ētahi o nā tauira nō nā taiātea wharekura, ā, i patipati i a Matua Uru rāua ki roto i tēnei kapa. Ā, he uru nā pai tērā. Nā te mea he toki te tokorua ki te tākaro. Otirā, tō rātou kapa. Nā mihi nui. Kite, ā, 15, engari, e runa i te rārani ingoa e kī ana, 13. Hoi anō. Tētahi o nā tama wharakura. Ko Kiki anō te pōro. Ko nā taera rīki ēnei kei te kitea. Nei? Te kōrero au i mua rā, e iwi tākaro rīki, ā, nā tama katoa, me nā tama hoki o Kirikiriroa, nō reira, koirā tētahi whāina kua tirohia Kikia ki raro rā anō, kua mate. Ana, e mārama ana te āhua nei. Puta noa iho tēnei tama. Mārama ana te āhua nei ki ngā ture, ki te pupuri te tama, ā, kua kakari tōna, tōna kapa, ā, i a rātou hoki te pōro. Nō reira, ko Tani te, te pūtaratara. Engari, kei te tākaro tonu, ā, ka hua i roto i tēnei tākaro whakamutuna. Te pāhi kia wharakura, te nama rua, Paetoa Leaf tēnā. Haere ana, Paetoa Leaf, ka pai e tama. Nā piro, piro ināianei, 20 ki te kore kia Te Wharekura o Rākaumanamana. Engari mā tēnei whana, tēnei whana, nō reira ko nā piro, 28 ki te kore ki Te Wharekura o Rākaumanamana. Nau te tūmanako ā, mō nā tau kei te heke mai. Nau mai ki te karapu o Hautapu, ki roto o Kēmureti, ā, te mana whenua, Ngāti Haua, Ngāti Korokī, tēnei ka mihi, ā, nā mihi manahau e nā kura ā-iwi o Aotearoa ki a koutou, otirā te iwi whānui e matakitaki mai rā. Ko Eru Harawira tōku ingoa, māua tahi taku hoa pāpāho Tānekaha Māriu Rani, kēmu pea, aua. Enari, ko te, ma, ko te whāina, kia reo Māori, haruru mai rā, i runa i te whīra, i waho o te whīra, i ngā tahataha, i ngā tōpitopito o tēnei takiwā. Nō reira, koirā te whāina, whutupōro takiwhitu mō te reana i raro i te 14 te pakeke, a ko nā tīma kei te pakana i tēnei wā, ko te wharekura o Rākau Manamana, kei mua tō rātou ihu, kei te pakana a, ki tētahi tīma tūhono, ki te ope tukunui. Ko te wharekura o Kirikiriroa tēnā, otirā ko te wharekura o Manaia. E āhua rononui hoki nā ingoa a nā kaiwhakahaere i ēnei a, kapa e rua, ko tētahi matua Sam Rāpira, oh, te hunga mōhio ana, e mōhio ana e kaitā mō nā tamatoa i nā wā o mua, otirā, te kaiwhakahaere o, o te wharekura o Rākau Manamana, ahakoa tana āhua ināianei, oh, he toki e, e ai ki nā kōrero, i nā wā o mua, ko te whakahāwea Rāpana, aka Bara. Nō reira, tēnā kōrua e waku hoa whakahaere ana i tēnei, i ēnei kapa e rua, kua tae tātou ki te wāhana tuarua. Piro whakamutuna tā Paetoa Leaf tēnei wā kei a Sam Naera te pōro mō te whana hei tīmata i te wāhana tuarua. A me kaha tēnei tama ki te ārahi i tana kapa, kei te kite i nā pukena i roto i a ia, engari me kaha tana kapa ki te tautoko hoki i tana koke whakamua. Tēnā kua tani, kua whiu te wihara o te. Ka pai tērā. Ā, kua mau ki te rautaki o te wharekura o Rākau Manamana, enari, he kaha rawa tana whana. He aha te whakatau a te rewharī? Ki taku mōhio e kākio ki ngā ture o te takiwhitu. Hoi anō, tatari āra, kua hāmenehia, nō reira, kua whai wā rātou ki te oma, mai te haurua o te raina. Ahakoa i pai te rautaki, Engari kaha rawa te kaha rawa tana whana. Aue! Ah, no. Kāri tika tana. Arā, tērā ture heahea nei nā. Nā te me kōrerohia e whānau e tamariki tipu ake i roto i ngā ao, i te ao rīki. Nari, ko taua ture heahea o te whutupōro uniana, engari kua tākaro tonu, tata tae ki te piro, te raina piro, waiariki maipi, porowhiua ki raro rā. Ah, rawe tērā pāhi, ko pāhi ki te tuaono, te kura maipi. Kua piro. Kua piro a Rākau Mana anō, ko nā piro ināianei, 33 ki te kore. Te āhua nei, te āhua toti, toti te waewae o o te kaipiro, o te kura maipi, hoi anō, tukuna māna e whana anō i te pōro. Arā, koirā te take, māna te pōno, māna te pōro e whana, nā tana toki ki te whana. Kaha nā, kaha nā pāhi o te wharekura o Rākaumana i roto i tērā rerena. Ana, ka tae ki te kai piro, te tuaono, te kura maipi. Kei reira e tama. Ah, ko tīni te rautaki nāne, kua poto te whana. Hopukina pai tērā. Ai, me tana oma ki mua. Kei a wai, kei, te, kei a te ope tukunui tonu te pōro. Ā, rawe tērā oma. Oma au e nari anō mō te pāhi. Au e. Ko te ope tukunui. Storm Ruben. Storm Ruben. Storm Ruben. Waha. Engari, kua puta. He, hāmene. Āhua teitei rawa tana rutu. Kia tō mahi te rangi nei. Kei a Te Ope Tukunui tonu te pōro. Oma whakamua. Kāre wana hoa tautoko, engari kei a rātou tonu te pōro. Oh! Oh, aue, oh, aue. Engari anō. Enari. Enari, ana, kua piro. Kua Kua piro. piro a Storm Ruben. Ka pai, ka pai te pai, ka ope pai. tuku nui. E, waimaria rātou, tata, naro te pōro, nā te haere takitahi, kāre kai tautoko ētahi wā, hoi anō, ko whai hua rātou, ko piro, nō reira nā mihi nui. Rawe. Ko Kīkia te pōro. Kāri whai hua. Kāre whai hua. Nō reira, ko nā piro i tēnei wā e te iwi, rua, ai, 35 ki te rima. Ko piki te ope tukunui. Hiahia tuku engari pōrearea nā mea o rākau mana. Ana, koinei riro tonu ki a rātou te pōro. Ā, hōhonu te whana, ki raro rānō. Ka pai. Ā, rawe, rawe tērā oma. Kua tae te tautoko. Te huna tautoko. Ai. Ā, rawe tēnā rutu. Kei a wai te pōro, kei te whawhai tonu. Ā, kei a Wharakura te pōro ināianei, kua rutua ki raro. Ā, kei te pakana. Haere tonu e kare ma. Ā, ko nā pāhi rōroa wēnā. Tuawhitu, 22. Āna, kua whai piro. Kua whai piro anō a Rākau Manamana. Ā, kua whai piro anō. Oh, tērā ingoa hoki. Kai o Maipi, te Tā te kaipiro. kitena. Ko Kai o Maipi, nō tērā whānau rononui. Ki tā te kitena kei te uru atu a Rākau Manamana ki nā whirina toa ā muri i tēnei, engari ko te kēmu whai muri mai o Ki te tuawhitu, tīkaro haere ana, kimi i te puare, ko Te 11, anei e hoa, māu te piro. Kia kai o maipi. Tākaro whakamutuna tēnei, mō tēnei kēmu e te iwi. Engari mō te hemo tonu atu. Rawe tērā tama, wai tana ingoa, 20. I roto i tērā pakana. Engari ko, ko nā piro whakamutuna mō tēnei kēmu, 40 ki a Rākau Manamana, 5 ki a Te Ope Tukunui. Nō reira, ki tā te kitena, kua uru atu nei a Rākau Manamana ki nā whirina toa. Te wharekura o Rākau Manamana, tākaro ana rātou ki a Te Ope Tukunui, ko te wharekura o Manaia, te wharekura o Kirikiriroa tēnā, tūhono hei kapa kotahi, ā, i tēnei wā, kei te kite paku whakawhanauna waenganui nā kapa e rua, ka pai te kite i tērā. E 14, ko Eru Harawira tōku ingoa, māua tahi tētahi o ngā tauira nō te wharekura o Ruatoki. Tānekaha Māori Rani taku Koia, inoa. koia. te toki ki te tākaro whutupōro. Nā reo taki, nā reo whakataki i nā kēmu i tēnei rani mō tō, mō te tōnamana Tui Rānuku kaupapa. I a koutou e mātakitaki ana e nā kapa e tatari ki te piki mai ki runa i te papa tākaro i tēnei wā, ki te rōpū kaha awhi i a mātou me te pūtea tautoko ki a One Foundation, ngā mihi nui ki tērā rōpū, otirā, te whānau, te rōpū e whakapaoho ana i tēnei i. Te Wharekura o Ruatoki ka pakana ai ki a Te Wharekura o Mauao. Anei nā kaitākaro o Te Wharekura o Mauao, Skylar Ray Kim, Nalania Kim, Te Aroha Rāmeka, Mereana Rāmeka, Eden Brears, Amaya Murray, Kahurani Mua, Ariana Snow, Mene Bidois, Te Aiorani Birch, rātou ko Tyra Lee Farrell, ko te kaiwhakahaere, ko Lily Pompey. Ki te taha o Te Wharekura o Ruātoki, ko Tākuahi Kruger Taylor, Repa, Ōhinenaina Irini Reweti, Aggie McGarvey, Hinerani Nicholas, Nicholas, Taka Dylan Monaghan, Te Waimihi a Wētini, Hineriu Hale, Kahurere Whauwhau. Ko tā rātou kaiāwhina ko Māui Teepa, Teina Harawira, Kiana Thrupp, ko tā rātou menetia ko Kath Harawira. Ka pai e te iwi, anei te pakana i waenganui i nā wharekura o nā kura ā-iwi o Aotearoa. Te Wharekura o Mauao nō Tauranga Moana, ko te Wharekura o Ruatoki nō roto o Te Urewera, nō te whārua o Ruatoki. Nau mai nā uri, nau mai nā whanauna ki te mātakitaki i ēnei wharekura e pakana ana i tēnei tētahi o nā whirina whāiti kimi ko wai ka haere ki nā whirina toa. Kei a Ruatoki te pōro i tēnei wā. Ko Tani Te Whio, ka tīmata te kēmu. Ā, whana pai tēnā e kare mā. Ā, rawe, ka Me te oma hoki. Ai, kua piro. Kua piro. Kua piro, Ā, te āhua nei, kua piro. Ka pai. 13 hekona kua piro. Whai tērā, ko Reece Tepa. Reece Tepa. Ka rawe, ka rawe. Tino pai, ka pai tērā rautaki. Whaiwhai i tana, whaiwhai i te whana. Oh, waewae parahutihuti i tērā kōtiro, pērā i tana tūnāne. O Aotearoa mō te pā whutupōro, mō Del, ā, ko Dallas Teepa tērā. Anei tana, tana teina, tana tuahine. Kātahi anō ka whai piro roto i tēnei kēmu. Kei te kite i te whana, nā Oine Rini Reweti te whana. Haere tonu, haere tonu, whaiwhai ana ia i te pōro. Ka piro, oh, tauke o Rina e. Nō Tēnā pea, ka kitea te rautaki ōrite. Aua, aua. E, tika tāu, tāne kaha. Au. Aue. Nā Te Wharekura Ruatoki te pōro. Ā, te āhua nei he rārani. Ā, ko rārani nā kapa e rua, kei a Ruatoki te pōro i tēnei wā. Kei te kimi, pena he rautaki tā Ruatoki, hei eke rātou anō ki mua, ā, ki te rārani piro. Hea te, kō, hea te kī a te, hea te kōrero a te referee, hea tana kī? Kāri tika te whiu. Kāri tika te whiu. Kene pea kāri eke ki te rima mita pea, aua, o āhua pāhi whakamua rānei. Engari he rautaki pai tērā. Engari te whiu o te... Te riri. Ko ana whakamua, kua rutua ki raro, ā, kua whawhai a Ruatoki mō te pōro. Ana. Ā, ka rawe, ka rawe. Kua tautoko hoki te rewhiri waku kōrero. Kei a Ruatoki te pōro ināianei, ko Pāhi kia. Kia Ruatoki, kore kia Te Wharekura o Mauao. Ka pai, ka pai. Ka pai tērā mokopuna nō te whārua o Ruatoki me ōna honona ki tēnei. ki, ki tēnei takiwā. Tēnā koutou te whānau whauwhau mātakitaki ana tō koutou mokopuna. Ko te kite i konei. Rutua. Ā, nā te tere o nā pāhi, tae ki, ki a Kahurere i runa i te parirau, nō reira e piro ā-kapa tēnā. Ka pai, ka pai. Kei a Kei a Ōhinenaenae te whana ināianei. Tēnā pea ko te rautaki anō. Āe, ko taua whana me hopukina ki te kore, ā, kua whai waewae anō te pōro, ki raro rā anō. Oh, kei reira, ko kitea e huarahi. Kia ki raro rā anō, mamae te māuna. Kua aha te, ā, kua hāmenehia, ka rau mōhio he aha ai. Kei a Mauao i tēnei wā. Ā, engari, tana nā tana takitahi. haere Ko, hea te kīia, ai, ko kōrero mai te referee. Hea te Kakari, kakari kei te haere. Aua. Ah, ah, te āhua nei, e ai ki te kōrero a te Pākehā, accidental offside, nō reira, ko hāmenehia Ruatoki, tuaki raro. Nari kei a rātou tonu te pōro, kimi tonu ana i tētahi puare i roto i te rārani o Ruatoki. Enari kua whānakohia te pōro. Enari mō tērā. Kei a wai te pōro ināianei? Kaurere whauwhau. Ā, ko te kaipiro, kua rutua ki raro, enari kei te pai, kei reira tana tautoko. Kia Aggie McGarvey. Ana. Oh, kua rutua a Aggie McGarvey. Kua rutua. Ah, ana. Kei reira tana hoa tākaro, tana hoa tautoko, whakamutu i tērā haerenga. Kua whai piro a Taka, Dylan Monahan. Ka rawe, ka rawe. Irānuku, ā, ki te tōnamana whutupōro takiwhitu, nau mai ki te karapu o Hautapu. Ā, ko Eru Harawira tōku ingoa, paoho ana ki a koutou, te taha o tētahi o nā tuakana o te wharekura o Ruatoki, Tānekaha Māriu Rani, ko māua tahi ngā reo paopaoho ki a koutou, te huna e mātakitaki mai na. Ā, kua ranu ake nei tātou te here kia maua. Ka pai, ka pai. Kei te haere kaha ēnei kōtiro. Tēnei wā, mātakitaki ana te rautaki. Ai, nā wāhana o te wāhana tuatahi, ko te piro tuatahi tēnei, nā Reece Teepa. Rawe tērā piro. Rawe. Whaiwhai ana i te whana, a tēnei nā, a te tere o nā pāhi, pāhi, āe, he piro ā-kapa tēnei, ana, na kahurere whauwhau, i tutuki, i oti te haerena, te rerena o tērā haere. Anei tētahi atu o nā piro, he piro ā-kapa hoki tēnei, ahakoa te tere o tēnei kōtiro a Aggie McGarvey, pai, pai te rutu o te tuatoru o te wharekura o Mauao. Taka. Taka. Taka Dylan Monahan. Dylan Monahan. Ka pai, ka pai. Nō reira e te iwi, 17 ki te kore nā piro, mō te huna ka tae anō, ka uru mai ki tēnei pāpāoho, nau mai ki Tūirānuku, tōna mana whutu. Nau mai ki te karapu o Hautapu, ki ngā papa tākaro o Hautapu. Ana, roto. Kua, kua whiu te wihara o te, te rewheri. Ko te kāpene tēnei e oma ana, ko Hinerangi Nicholas. Ko pāhi ki a Heo, ko pāhi anō a Heo ki a McGarvey. McGarvey. Ko ai atu. Ko ai atu. Ko Aggie McGarvey. McGarvey. Ka rawe. Āhua pai te hau ināianei. Ka rawe e ake nēhi. Kia mōhio ai koutou e te iwi. Ā, āhua rahi tonu nā kaitākaro, nā toki tākaro i roto i tērā whānau, te whānau McGarvey. Nari, kāre mea tua atu i a Aggie. Kāre mea tua atu. Ko koe kei runa Aggie. Ai ka ki tā te kite nā ko nā piro 22 toki kore ki a Te Wharekura o Maua. Engari, koinei te kiriata o te piro o Aggie McGarvey. Ana, oma torotika ki te whai piro. Ki taku whakapae, kei reira, kei reira tonu nā pukena Te Wharekura o Mauao. Ki tōku tirona, i a au e mātaki ana i tēnei kēmu, me kaha ake rātou ki te tautoko i te kaipupuri i te pō. Kei a rātou nā pukena, te wharekura o Mauao, kua tae ki te 10 mita, ka haere tonu te tākaro. Kei a McGarvey anō te pōro, kua kite i te puare. Kua utua. Kua piro anō. Kua piro anō. Ka pai, ka pai Aggie McGarvey. Kei runa noa atu koe. Ka pai ake nēhi. Ake nēhi. Mo te huna ka tae anō kia hono mai ā, ki tō mātou kēmu. Ko te wharekura o Ruatoki i tēnei e tākaro ana ki te wharekura o Mauao. A, ki hea? A, ki roto o Kemureti, te rohe o Waikato, ki ngā karapu o Hautapu. Mau mai e te whakataetae whutupōro takiwhitu tēnei, o te reana i raro i te 14 te pakeke. A, ko Aggie McGarvey tērā, piro ana i tana piro tuarua Tēnei kēmu. Ka pai, ka pai. Ko tīmata anō tēnei pakana. E kai, i ana kaitākaro i runa i te papa tākaro āna, po e, ono noa iho. Enari ka kite i te mea tuawhitu. Hoki whakamuri i te pōro. Ānari. Ana, kua whānakohia, kua taka. Whānakohia. O Hinerani Nicholas tēnei. Pāhi ana ki a Hine Riu Heio. E, pai tērā. Oi! Ko Reece Tepa, kua rutua ki raro. Ah, Kua taka te rutu anō te pōro, pōro. engari kei korā. Pene. Ai, tata pōhēhē, pura pea te rewhoro, tikana ka tukuna kia mauao. Kei te tautohe ko wai kei te whāngai te pōro i roto i te kakari. Ana. Te whakamārama rānei. Ko tā Mauao te pōro. Whiua kia, kia Nalani Ana, arā nā pukena, waewae parautiuti, engari ko mau. Kua mau. Ko mau. Oh, kua taka anō te pōro ki mua. Ka pai, ka pai. Ah. Rawe, rawe. Ka pai te wharekura o Ruatoki. Whaiwhai ana i tēnei kōtiro. Waewae parahu hapa tana kaitautoko. Nō reira, ko kakari anō tātou. Kei a Ruatoki te pōro. Oh, e rautaki te... Ana, he rautaki te... Oh, oh, oh. Ah, kua taka te pōro. Hea te whakatau a te rewhiri? Haere tonu hei tāna, haere tonu. Ko Reece Tepa, kakari ana ki mua, aue. Oh, kua taka te pōro. Kua taka e ataka. Kei te pai. Ko taka te kapa pea. Ai, ko karanahia e kakari anō. E tākaro ana ki te wharekura o Mauao. Ā, kei Kemureti tātou i tēnei wā. E mātaki ana i ēnei kapa. Kei a Mauao te pōro i tēnei wā. Nau mai ki Tūirānuku e te iwi. Ka pai. Utu pai tērā. Whawhai. Ana. Koira te hua o, o te o te kōhete o, o te takariri whēra. Ko tukuna te pōro kia te wharekura o Mauao. Arā rātou e ana whakamua. Ka aroha, ka aroha, kei te pai e hine mā. Well, kua rongo ake nei tātou, kua whitu mineti te hāwhe tuarua. Engari, kei te haere tonu te kēmu ki tā te kitena. Ai, kua karana te referee mō te kakari whakamutuna kei a Ruatoki. Ko te āhua o tēnei kapa, kore hiahia Whana, engari, ko te piro te take. Kei a Hinerani Nicholas, whiua ki muri. Oh! Taka whakamua anō te pōro. Oh, kei runa noa tū te whare kura o Maua. Ko Nalania Kim. Ka pai, ka pai. Upoko pak. E rua. Nō reira e te iwi, kua rono ake nei tātou, ko wai te toa o tēnei kēmu, o Te Wharekura Ruātoki, 27 nā piro. Tēnā pea e whitu e rima noa iho o Maua, me tatari noa iho mō te whana. Whana whakamutuna o Mauao. Ā, he wā tēnei ki te tuku mihi ki ngā rōpū kaha tautoko i a mātou ā, o te whare anitū, o Nā Kura ā-Iwi, ā, ki te whakahaere i tēnei kaupapa, ā, whakanuia ka tika i a One Foundation, te rōpū tuku mai i te pūtea tautoko, ā, nā mihi nui ki tērā rōpū, otirā Waikato Rugby Union, New Zealand Rugby, me nā kura ā-iwi o Aotearoa. Anei. Te kēmu whakamutuna. Koinei te kēmu whakamutuna mō nā tāne, mō nā tama toa. Koinei te kēmu ka kitea ko wai ka hua, ko wai ka tohu. Ka pai, ka pai. Ko nā, ka kapa i te tīmatana o, te, o tēnei rani. Ana, Aue. Ko Rākau Manamana i toa i tēnei wā, i taua wā aroa mai, tēnei wā, akene pea ka rerekē, engari ko nā kapa kei te pakana, ko te wharekura o Rākau Manamana, ki te wharekura o Ruatoki. Ka tūhia nā kapa ki runa i te papa tākaro, te papa tūwaewae. Ka takina tō rātou haka. Koinei te kitena, ko wai ka tae tuatahi, ko wai ka tae tuarua i roto i te taha taitama, nā taitaha, taitama. Mū wetiweti ana. Tēnā pea, kua, he pai tēnei kēmu. He pakana kei te haere. Ka pai. E tika tāu e hoa. Te wharekura o Ruatoki, a kei roto i nā kara kākāriki. Ko te wharekura o Rākau Manamana, kei roto i nā poraka whero. Nō reira, nau mai, nau mai te whānau, a ki tēnei kēmu, a te whiri nā toa, mō Tūirānuku, mō nā tama. Ki tā te kite nā, he haka kei te haere. I a au e, i a mātou e tatari ana mō te haka, ka whakanui hoki i nā rōpū tautoko i a mātou, i a One Foundation, Waikato Rugby Union, otirā New Zealand Rugby, kaha tautoko i te whare angitu nō nā kura ā-iwi Aotearoa ki te whakatū i tēnei tōnamana, Tūirānuku. Kaupapa tēnei mō nā kura ā-iwi, haere ake nei, koinei te tōnamana tuatahi, Ā, kei te tū ki roto o Kēmureti. Anei te haka o te wharekura o Ruātoki. Wharekura o Ruatoki tēnā, tuku ana tō rātou haka pakana ki a Te Wharekura o Rākaumanamana. Te āhua nei, kāre e whakahokina, ka tiaki pea mō te mutunga o te kēmu. Nari, anei nā tīma kei te tākaro, Te Wharekura o Rākaumana, Waiariki Maipi, Paitoa Leaf, Takiaho Rāpana, Tauira Fourie, Grayson Wharakura, Danian Tū, Kaio Maipi, rātou ko Nikorima Wharakura, ko te kaiwhakahaere i runa i te pepa e kī ana te whakawā, whakahāwea Wilson, engari ko te whakahāwea Rāpana tana ingoa. Nā, kua taka ana te pōro i te tīmatana. E hoa. Nā wai. Nā Tumariu Rani, Ronopai Māui, Mako Tēpa, Te Ranihiro a Māriu, Te Arohana Thrupp, Shane Heurea, Tāpiki Ranihau, Mānuera Mokomoko, Te Wehi Brown, Kōmau Waka. Nau mai hoki mai e te iwi, kia tū i Rānuku, koinei te whiringa toa mō nā tama. Ko te wharekura o Rākaumanamana, tākaro ana ki te wharekura o Ruatoki. Ko te nākau o te tanata kia kā. Ka pai, ka pai. Ā, he rerekē tēnei kēmu ki te kēmu tuatahi, te āhua nei. Ka pai, ka pai, kei a Te Wharekura o Ruatoki te pōro. Haukerekerehia Te Wharekura o Ruatoki i te tīmatatana o tēnei rā. Rākau manamana, engari akene pea ka whai hua pea te wharekura o Ruatoki. Kua kitea, āe, i kite au mai konei, hei kitea hoki te referee. Te taka o te pōro. Te taka o te pōro, nō reira ko te kakari Kia rākau manamana. Hī, te tāroaroa hoki o nā tama o Wharekura o Rākau Manamana. Nari, ahakoa e iti, topea te rākau e karema. Ah, kua taka te pōro. Tiro ana ki nā kapa e rua, kei te kite au nā te rerekē o, o, te, o te nui o, o nā kapa, he rerekē, nō reira, ko te rautaki he oma, he try ki te oma, huri rauna i te hoari whakapau pea i ō rātou hau. Engari, kua kitea te wharekura o Ruatoki, mm, e tere hoki rātou ki te oma. Aue. Kua kīkia ki mua. Haere tonu. Te rangi hiroa tērā, e tere rawa nā taitama o te wharekura o Rākau Manamana. Engari, kua tae rātou ki te wāhi hiahia tākaro rātou, engari kua hāmenehia. Kua hāmenehia, ka pai. Waimarie, waimarie te wharekura o, Ra, uh, o Rākaumanamana i taua wā. Kāri tika te pā o te pōro, ā, ko nā taera, ko nā taera rīki ēnā anō. Engari kua kōrero ki au ki te iwi, ā, kuare tērā ture. Ko nā māhana wēnei, Nā Tama Whara Kura. Ia, mōhio ki te ture, ko tau iho ki raro, me, me tukuna, kei aru ato ki te pōro, ko tukuna ki te kai parirau. Ia te arohana, tēnā pea he piro kei te haere. Āna, kua whiwhi piro a Te Wharekura o Ruātoki, ka pai, ka pai. Pai tērā. And koirā te rautaki, me pāhi te pōro, me huri rauna i ēnei tama toa, tama nunui nō rākau manamana, pēnā hiahia, eke rātou ki te tihi o anitū. Ko te rautaki o te wharekura o rākau manamana, me mau ki te pōro, kia mau ki te pōro, kia kaha rātou ki te tuku, ā, i te wā e toru, rua rānei ngā kai rutu kei runa i te kai pupuri te pōro, ka tae ka tuku ki nā mea kei waho. Koira te rautaki, ā, ka hiahia kitea, e whāia ana e te wharekura o Rākaumanamana. Nō reira, anō nei te rerekē o te rahi o nā tāngata, ko nā, pēnā i konei koutou e te iwi ka kite te nui o nā tama o te wharekura o Rākaumanamana. Hoi anō, mōhio tātou, ehara tana nau he paku. Kīkia ki raro rānō. Oh. Ana, kua puta ki waho. Puta ki waho. Anari, ki tāku kite nā, karekau i kite tēnā pea i pā, ā, i pā hoki tētahi o nā taitama o Rākau Manamana i te pōro. E, tika Anā, tāu. kua whiwhi a Ruatoki. Te āhua nei, pā ki tana waewae. Koinei te wā i hiahia e weriweri nā pūru o rā, kei te pērā te tata ki te raina piro. Hoi anō, mōhio tātou mai nā kēmu kua mātakitaki, he toki anō, ā, nā kaiomaoma o Rākau Manamana, ka taea e rātou te oma mai tēnei pito o te whira ki tērā pito. Hoi anō, te āhua nei, kāre i tika te whiu o te pōro, he kakari ki tā Rākau Manamana. Arā, tērā rautaki, kia rua nā tānata e rutu ana, kua wātea tētahi kei waho. Ā, nei a Wharakura, koinei tētahi o nā toa taha ake. Pai te Ranihiro. Koira te whaina, kimi te puare, whakaomaomahia nā poet nunui nei. Ana, ko tae ki te raina. Oh, kao. Kao. E rā. Ah, Hāmenehia. Tarina kōhatu tērā tama, kāri i rono i nā tohutohu. Hāwhe tuarua. Ana, koinei te hāwhe tuatahi kua mutu. Anei, anei tērā tama kōrerohia nei. Nā kēmu o mua, tētahi o nā māhana, wharakura wēnā. Karau mōhio pena ko Grayson, ko Nikorima rānei. Engari, ki taku whakapae, ko Grayson. I piro. Koirā te hāwhe tuatahi. Tēnā pea ka whiwhi a ia i tēnei whana. Ko tika tāu e hoa. Ā, ko nā piro ināianei, 7 ki te 5 ki te wharekura o Rākau Manamana. Pēnā ka tae anō kua hono mai ki tēnei pāpaoho, nau mai ki Tūirānuku, ā, ki te tōnamana whutupōro takiwhitu. O rā, Ruatoki. Nā Piro, ā, tino tata nā Piro i tēnei wā e kare mā. Whitu ki te wharekura o Rākaumanamana. Rima. Whitu, ia nā Piro tā Ruatoki. Rima. Rima, whitu. Ki Rākaumanamana. Kite i te piro tuatahi nā Te Arohana Thrupp tēnā. Anei te piro tuarua, te piro o tā Grayson Wharakura mō te wharekura o Rākaumanamana. Tautoko i tēnei tōnamana me te pūtea tautoko ki a One Foundation. Nā mihi nui ki tērā o nā rōpū kaha tautoko i tēnei kaupapa, i a Tūirānuku, otirā, like ko Gecko Productions, e pāpāoho ana tēnei ki te motu whānui, Waikato Rugby Union, New Zealand Rugby, kaha tautoko i a mātou o te whare anitū, ā, nō nā kura ā-iwi o Aotearoa ki te whakatū i tēnei kaupapa. He hae hei paina mō nā uri o nā kura ā-iwi o Aotearoa. Ko Eru Harawira tōku ingoa. Ko Tānekaha Māriurangi taku ingoa. Ko Māua Tahi pāpāoho ana reo whakataki i ēnei kēmu i tēnei rani. Nau mai, nau mai e te iwi, nau mai ki te whiringa toa. 7 ki te 5, te wharekura o Rākaumana ki te wharekura o Ruatoki. Kei a Ruatoki te pōro i tēnei wā. Kīkia ki tērā pito. Rutua ki raro. Te kura maipi tērā. Ā, te āhua nei, kāri tuku te pōro. Kei a Ruatoki te pōro. Me haria ki te rārani. Kaua e pāhi noa iho mō te pāhi. Koina, whakaomaomahia e hoa mā, koira te rautaki. Ā, raro. Kei a rātou tonu te pōro. Engari, kei te huri haere pēnei, kāre mōhio me aha rā rātou. Kei te pāhi mō te pāhi noa iho, kāre hiahia heria ki mua. Mā wai Tata panaia. tonu. Ko panai te pōro ki waho. Nā wai te pōro? Kei a Ruatoki te pōro. Ai, kakari te āhua nei. Ka pai, ka pai. I ahakoa e kōrero pērā ana mō te hurina, mō te haerena o te wharekura o Ruatoki, te āhua nei he rautaki pai nā te mea e kitea e āhua poupou haere ngā tōtara o te wharekura o Rākaumanamana. Hoi anō, kei tēnei pito, Kāre i hiahia tākaro i tērā pito rā anō. Engari kua kitea i te wāhanga tuatahi, ka taea te wharekura o Rākaumanamana, ā, te oma mai tēnei pito o te whīra. Ki tērā atu, kei a rā Ruatoki ināianei, kei a Manuera Mokomoko e te haere ki te kōkona. Ka pai, ka pai. Kua piro ki te taha. Te āhua nei, whakarono ana pea ki te rautaki, whiuwhiu haere i te pōro, kia pau haere nā hau o nā tōtara o te wharekura o Ruātoki. Engari, kāre anō kia mutu tēnei pakana, me taku mōhio, e, e toki ēnei tama, e toki ēnei tama nō Rāhui Pokeka te hoki mai. Engari i rono ai te hūrō o nā tama i tērā piro i whiwhi ai a Mānuera Mokomoko. Ka pai, ka pai, engari kua mihi a Shane i, i te whana. Ko ngā piro ināianei, 10 kia Ruatoki, 7 ki te wharekura o Rākaumanamana. Ā, kei konei e mātaki ana, pāhi ana i nā pāhi, nō reira he piro ā-kapa tēnei. Ana, kua mate te parirau, whakamutu i te mahi. Ka pai Manuera, mokomoko. He tauiwa tērā tama, nō reira, ā, ka tae anō ana pukena, ka whanake. O, anei nā rākau tōtara nei. O, ko tae ki tēnei tama, ā, te Tere tuatoru. rawa. Ko wai atu? Ko wai atu, tere rawa. Ko Takiaho Rāpana, kua whakahokia te ihu o Rākaumanamana ki mua. Ka pai. Ka haro noa i tērā ingoa. Ā, i a ia, i a, i a Rākaumana e tākaro ana i runa i tēnei papa tākaro. Ai, ai. Ā, me te tūmanako, koirā tana ingoa tika. Nā tana kaiwhakahaere te hē. Te mea kei runa hoki i te rārani ingoa, kei te hē hoki te ingoa o te kaiwhakahaere. Hoi anō, takia o Rāpana tēnā. Ea te au nei whakateka ana ki tana hoariri. Anō nei pēnā. Ah, ai koe tā te mau i a au. Kei a Rākau Mana te whana ināianei, koirā te rautaki, kia hōhonu te whana, oh, e he, e he. Poto noa iho, au e nari nā rina rina o tērā tama. Rongo pai Māui, au e. Kakari anō, ko hoki mai. He kēmu tata tēnei, engari, poto te wā. Koia, koia. Ai, rerekē Ā, i tō rā, rātou kēmu tuatahi, i te ata tonu nei. Āe. Me te mea hoki e pai, pai te kite i tērā. Kia tūpato i tērā taha pura. Āra, kia tūpato i ēnei toki. Kia mau e hoa. Ā, ko tae ki te 10. Oh. Ā, te āhua nei, ka ari hoki whakamuri. E mea ana, e mea ana te rewherī, kāre te tika, mua rawa, whare o Ruatoki, ā, tēnei ah. tama anō. Ko tana ingoa, ko Grayson Wharakura. Wā whiwhi piro. Nō nā taiātea Wharekura. Ko piro anō. Kua piro anō. Me tana whana, i tika te whana, nō reira ko eke nā piro 21 ki te 10. Kua āhua tūohu nā māhuna ētahi o nā tāka, kaitākaro o te wharekura o Ruatoki, nari, ā, pēnā ko au te kaiwhakahaere, ka akiaki, kia kaha tonu, kaua e tuohu, mā tōna waewae. Kaua e tuohu nā māhuna. Hoki anō ki te kōrero, iti rearea teitei, ka hika te aka taea, kia kaha e hoa mā. Ā, ko puta te iwi. Ā, Engari aue. ko taka te pōro. Aue. Tākaro tonu. Koira te mate, ko tūohu te māhuna. Pēnā ko tuku kē te piro. Hoi anō, ko karana i I mua i nā poupou o te wharekura o Ruatoki. Ana, ka whakatangiha te hūtā. Ā, te āhua nei, kua pau, Ana, kua pau te kua wā. pau te wā. Nō reira e te iwi. Ah, ko taihoa. Taihoa ake nei. Taihoa ake nei. Eh, kua kara, kua waiata kē. Kua waiata kē koe i te poroporo ake, kāre anō kia mutu. Ā, he piro anō. Ko te kaipiro, ko te tuanahuru. Ka rawe koutou i tama mā. Tērā tama me te, me te wetiweti o tana ingoa, Ladanian 2. Aue. Ana. Ahakoa te flash o tana ingoa, kāre pērā hoki tana whana. Hoi anō. Kua whakainoa Te toa whakaihu waka mō tēnei kaupapa i te taha tai, taitama, ana, ka kitea i runa i te pāka whakaata, ko Rākau Manamana i tuatahi, ko Te Wharekura o Ruātoki i tuarua, ko Nā Piro 26 ki te 10. Nō reira, tēnei ka tika te mihi atu nei ki a koutou Te Wharekura o Rākau Manamana. Tautoko, tautoko nā toki o Rāhui Pōkeka, nā mihi ki te wharekura o Rākaumanamana, nā toa whakaihu waka ā, mō tēnei tau 2022 ki te tōnamana Tūirānuku, ko te wharekura o Rākaumanamana. Ka pai, ka pai. Anō nei te mihi ki te wharekura o Ruatoki. Rawe te pakana e Karema. Ko te ake nei, ko te kēmu toa whakaihuwaka o nā kōtiro, o nā taitamāhine. Ko te wharekura o Ruātoki e pakana ai ki a Hinepīata. Aue, he, he, he mata kei te haere. He mata ki te au. E āhua nei hiahia kia kore e pau nā hau, kua haka hei te mutu nā iho. Ka rawe, ka rawe. Nā toa whakaihu waka te wharekura o Rākau Manamana. Mo te huna ka tae anō kia hono mai. Nau mai ki Tūirānuku ka tae anō mutu te whirina toa. Ā, mō nā tama. Ā, ko eke, ko eke kairani te wharekura o Rākaumanamana i tēnei tau 2022. Nā mihi nui ki nā. Nā Ruatoki e pakana ai ki a Hinepīata. Koinei te kēmu ka kitea ko wai ka hua, ko wai ka tohu, ko wai te toa whakaihu waka i te taha o nā taitamāhine. Ka pai, ka pai. Nau mai e kare mā, nau mai e te. Hutupōro takiwhitu tēnei, tākaro ana te wharekura o Ruatoki ki nā kōtiro o Hine Piata. Ko Hine Piata he rōpū. I haramai ki te āwhina, te tautoko i te kaupapa nā runa anō i te karana o Waikato Rugby Union. Nō reira, tēnei ka mihi. Hoi anō, me tika, me pono aku kōrero. Ko ta i roto i tēnei tākaro e kare mā. Ko te wharekura, ko te wharekura, nō nā kura ā iwi. Nau mai, nau mai, haere mai ki te tōnamana Tūi Rānuku. Ā, ko Eru Harawira tōku ingoa. Ā, kei tōku taha tētahi o nā akona ā, nō te wharekura e pakana ana i tēnei kēmu, i tēnei wā tonu, Tāne Kaha Rangi, nā māua tahi, nā reo whakataki i nā kēmu o Tūi Rānuku. He tōnamana tēnei whakataetae mō te reana i raro iho i te pakeke 14. Koinei te whirina toa mō nā tīma e rua, mō nā kōtiro, mō nā taihine 2022 Tūirānuku. I a tātou e tatari ana mō te whana, tēnei te mihi ki One Foundation, kaha awhi i a mātou i roto i tēnei kaupapa mā te pūtea tautoko ki a Waikato Rugby Union, otirā New Zealand Rugby. Ko Tani Te Whio Ko tīmata te pakana. A rātou a rautaki anō, hopukina e te hau, ki kia rā, ki i raro rā anō, ko mate a Ruatoki, te omaoma mai tō rātou pito. Kei te ata wānanahia. Kitea he puare, kia mate te pōro, engari kei te pāhi mō te pāhi. Me ana whakamua, pēnei tēnei kōtiro. Kua whanahia te pōro ki muri. Engari kāri mau i te, te kaipupuri te pōro. Arā, te hua, whai hua a Hine Piata. Ka pai, I roto i tēnei whakataetae. Koirā te piro tuatahi o tēnei kēmu. Koinei te kēmu whakamutuna o te rani nei e hoa mā. Pitu ki te kore, ki a Hine Pīata. Ka pai. Ka kite nā te whana, kāri mau te kai hopu i te pōro, ā kaha ia ki te whiu, ki te pāhi, ki tana parirau, mutuna mai ko Piro a Hinekura o Ruatoki, ko Waimihi a Wētini. Anō nei, kei te kite i te rerekē o te nui o te tangata i roto i ēnei kapa. Engari, kua kōrero kētia, ehara te nui o te kuri, engari ko tōna nau. He kakari, he kakari kei te Kei a Ruatoki te pōro. O Ruatoki. Kua tata puta i tō rātou hāwhe i tēnei wāhana e kare mā. Ai, ai. Nau mai, nau mai e te iwi, nau mai ki Tūirānuku, koinei te whirina toa, te kēmu whakamutuna a o nā taihine, ko te wharekura o Ruatoki. Ah, tata puta ia, engari tere kapo anō i te pōro. Huhu! Tīkaro haere a Aggie McGarvey, engari, ah, ka pai, tae atu tana huna tautoko. Ko Kahurere, whauwhau tēnei. Ah, he he, me mutu, me tū te kēmu. Kāo, haere tonu e kui mā. E kui mā. A, ko Taka Manahan tēnei. Ai, ana whakamuri ana. Panaia ki raro. Waimihia tēnei. Waimihia Wētini. E ahakoa tō rātou pakupaku. Ko te manawa kē te mea nui. Taihine hiahia tuohu ki tēnei tīma. Enari, ka taka anō te pōro, ā, kua tukuna, oh, ko aua tokorua anō pea. Te tere rawa o ēnei kōtiro. Kua piro anō a Hinepiata. Me te rawe hoki, tere nā whakaaro, tere tuku ki tana parirau, a, kaha tana parirau. Ngā piro ināianei, 14 ki a Hinepīata, kore ki a Te Wharekura o Ruatoki. Te tere rawa hoki o ngā kōtiro o tērā tīma. Tītīni haere nā kapa e rua, piki mai kēmu. Kua tīmata anō. 2 meneti kei te toi i roto i te wāhana tuatahi. Ko taua rautaki kiki hōhonu rā. Kua mate a Ruatoki te oma mai tawhiti. Ā, ko Reece Teepa tēnā. Garvey tēnei, ā, taua pāhi heahea nei. Aue. Ana, kei te āhua kite i nā nawe kua hoki mai rā, ā, ki nā kōtiro. Me ata tau, ā, mā te kaiwhakahaere pea tērā hei te wāhana tuarua, whakatau i a rātou, ō rātou wairua, kia tākaro anō tō rātou ake kēmu. Nā te mea. Kua māharahara pea, kua āmaimai te āhua, koinei pērā ētahi o nā pāhi. Hoi anō, kakari ki tā Hinepiata. Pāhi ki te, ki nā poumuri. Ā, rawe. Ā, engari mō te pāhi. Ka pai. Waimarie a Ruatoki. Ai rutu. Nari kāri rutua ki raro. Ka pai, hei ka tā pai. te referee, taka whakamua te pōro. Nō reira, ko tā Ruatoki te pōro i tēnei wā. Waimaria, waimaria Ruatoki, kāre tērā pāhi whakamutuna i tae ki nā rinarina o te parirau. Ai, ai, ai. Te pērā, aue, kua raruraru anō. Raruraru. Whiringa toa tēnei. Ana, kua, kua tani tō mātou hūta mō tēnei wāhana tuatahi. Kei a Ruatoki pea te kōrero whakamutuna. Ā, kāre mō te haere tītaha. Ā, me haere whakamua tētahi, nā te mea he māmā noa iho ki nā kaitākaro Hine Piata ki te rutu i te huna haere tītaha ana. Ana, ko whakaaro te wharekura o Ruatoki, ā, me pana te pōro ki waho kia pai te whakatā. Ai, ai. Anei nā piro e kare mā, te kapa o Hinepiata, 14, ko te wharekura o Ruatoki, kore. Te konei nā piro i te wāhanga tuatahi. Pāhi tonu ana ki te parirau me te taha mauira. Tere ia ki te whakamutu i tērā rerena. Ara, ko Pāhi anō, ki taua parirau anō. Ana, ko Mārama, tūmanako kua mārama nā kaiwhakahaere, ā, ka taea te whakamārama ki nā kōtiro, nā taihine o te wharekura o Ruatoki, kaua e tukuna tērā kōtiro kia oma i te pōro. Tēnā, ko au kei te, ko au kei te tuku kōrero ki te huna tākaro ināianei, ko tāku utua ki raro rā anō, kia mamae tonu. Kua kore i hiahia oma anō i te pōro. Nari, ko au, ko au anake te. Koirā taku kōrero ki te wharekura o Ruatoki. Hoi anō, nau mai e te iwi, nau mai ki Tūirānuku, ki roto o Kemureti, ki te karapu o Hautapu, nā Whirina Toa tēnei, ko te. Te Wharekura o Ruatoki, tākaro ana ki te kapa o Hinepiata. Kua haramai te referee ki te kī mai ki ahau, āe, kua pakeke rawa ia momo mahi, me tītīni, ā, kāre pai me tītīni, nā te mea, kotahi noa te kapa kai te tautoko au e hoa, ko te wharekura o Ruatoki. Ki te piki au hei referee, ā, Kua hāmenehia, kua hāmenehia te kapa o Hinepiata. Hoi anō, nau mai te iwi, nau mai ki te whirina toa, waenganui nā kōtiro, te wharekura o Ruatoki, Hinepiata, whirina toa mo Tūirānuku. Tōna mana. Nā Patani te hūtā. Ka whanaia te pōro. Engari i 10 mita, e he. Ka kite i roto i ēnei momo hapa, ā, kua nē He rani roa tēnei, ā, mō nā kōtiro me nā tama tākaro i te rani nei. Hoi anō, ko te whāina, kia kitea tērā paku ōrautana i roto i a koe, whakapau kaha kia tutuki i te kaupapa. Anei a Hinepiata te pōro. Rutua. Kua tohaina, ana. Whānau ki te parirau. Ana, kua taka te pōro. O, waimaria rātou, ka ari tika te pāhi. Te tere nā kōtiro o tēnei tīma. Ā, kua huri, kua heke, kua huri pēnei mai te parirau ki tō mātou taha. Ai, ai, ai. Kei te āhua ranirua nā kōtiro o Te Wharekura o Ruatoki, kāre mōhio ahakoa kei te kitea e hāmene. Oh, ka taua pāhi, au e. Taua pāhi. Ka tikahi a Reece. Te ona, koke whakamua. Aha. Nā pāhi tonu. Oh, waimaria a Ruatoki. Tukuna, ko tukuna e te referee tērā. Tōku tiro nā e. Ka mua tērā pāhi. Yeah. Oh, ko Aggie McGarvey tēnei. E toru noa iho nā mea kei te āta, āta kimi, āta rapu. Ērā atu kei te pāhi noa iho i te pōro. Ko Reese, ko Hinerani, ko Aggie, Engari, kia tūpato Ruatoki kei te pau haere ō rātou hau me āwhina koutou i ō hoa. Nau e. Ērā momo hapa kei te whakararu i te kapa. Hei anō, kei te tukuna te rewherī kia tākaro tonu. Koina, koke whakamua, ko wai atu. Ko wai atu. Aggie McGarvey tērā, kōkiri ana i tana kapa. Reece Tepa anō tērā. Engari, kua mea mai te referee, kāri e tuku i te pōro, kua hāmenehia. Aue, ko Tūohu nā Māhuna, ko pau haere nā hau, kia kaha tonu e hine mā. Arā, kei te kite i nā nama i nāinei. Nā nama. Āna, te tere hoki o tēnei kōtiro. Ā, tēnei parirau. Te whaiwhai o nā kōtiro, o nā taihine o Ruatoki. Tere rawa. Taua parirau anō. Ko whai piro. Kei te pai tonu, kei te pai tonu. Ka pai. Ā, me kaha akiaki nā tuakana o te wharekura o Ruatoki, kia kaha tonu te awhi ki te mana, ā, āta tautoko. Nā kaitākaro pēnei a Aggie McGarvey, a Hinerani Nicholas, i a Reece Tepa, nō te mea o wherowhero katoa o rātou kanohi, pau noa nā au, mahi ana i nā mahi katoa. Hoi anō, haere tonu e hine mā. Me mōhio ka tika e te iwi, āe, tauhou, āhua rahi tonu nā tauhou hoki ki tēnei kēmu, ā, nō nā kura katoa. Nō reira, tēnei ka mihi ki te huna hou ki tēnei kēmu. Āe, āe, āe. Kei a Monahan. Alan Monahan te pōro i tēnei wā, kei a Taka. Hinerani Nicholas tērā, te kāpene, ā, kua whiua te pōro, ah, engari taka. I taka i te tuatahi. Waimarie. Ina, ki taku whakapae, kāre ērā atu o nā kaitākaro te kimi te pōro. Ko aua tokotoru anake. Ai, ai, ai. Ko wai atu? Ko Aggie McGarvey. Reece Tepa, ana. Tā rātou kāpene. Ko te kāpene o tērā tokotoru tapu, ko Hinerani Nicholas. Kei hea wana ka kaitautoko, ka tae atu. Koke whakamua, ā, ko Kūmaea Kahurere ki te āwhina i wana hoa tākaro. Ka pai ka... Pā, ko pā te pōro ki a Taka Dylan Monahan, ko tae te pōro ā, ki tētahi o nā kaitākaro hou enari kei raro i e putu ana. Taka, ko Taka Monahan tērā anō. Ai, teitei rawa tērā rutu. Oh, kia tūpato. Koina, tere, keka tērā kōtiro. Pēnā ka pērā nā rutu o te hoari. Ana, ko kore ana whaka... Maio i te pōro. Aue, aue. Takaporo haere. Nā tērā, koira te hua. A, ko whara tētahi. Ko te kāpene tērā. Ā, kua rutua a Hine Riu Heio. Nā rika te haere tonu nā. Te rere tonu te haere. Ā, ko, kua raru te kāpene me tana kotahi, e rua nā kai. Nā tērā. E hika mā, kua rongo ake nei tātou kua mutu tēnei hāwhe ki roto i ēnei mahi, nō reira he pīki mihi tēnei ki a koutou, te tīma... Hine Piata. Hine Piata, nā toa whakaihuwaka ki te taha taitamāhine. He mihi hoki tēnei ki te wharekura o Ruatoki e Ngai te uma pokapoka o Tūmatauena. Engari, kua mōhio nei tātou ko wai, i wai ka hua, i wai ka tohu. Oe, oia. Ko, ko nā piro, ko nā piro o te whakamutuna, 28 ki te kore, ki a Hinepīata. Nō reira, tēnei te mihi atu nei ki a koutou. Ka rawe, ka rawe. Tautoko, tautoko nā mihi o taku hoa pāpāoho. A tēnei te mihi ki te kapa i, i eke i tēnei, i tēnei rani. A, ko Hine Piata, te kapa o Hine Piata. E ahakoa te pakana, a, kaha pakana a te wharekura o Ruatoki, a me mihi ka tika ki nā toa whakaihu waka i tēnei tau, a, mō Tūirānuku, a, 2022, ā, ko te kapa o Hinepiata. Nari, tēnei te mihi, tēnei te mihi ki ngā rōpū tautoko i tō mātou kaupapa, One Foundation, Waikato Rugby Union, otirā New Zealand Rugby, ngā mihi nui ki, nā, ki te whānau o Local Gecko Productions, E kare ma, tīmata tana, he tīmatana pai tēnei, tīmata tana i roto i ēnei momo hākinakina, kia eke wā tātou uri ki nā tihi anitū. I wareware hoki au ki te kī, ko te whaina o tēnei, o ēnei tōnamana, he mea anō ka tū hei te marama o Maehe, he kimi. I nā kaitākaro hei, hei uru ki te kapa, tētahi kapa i raro i te reana 15 te pakeke, kia haere tērā kapa ā-motu, ki Wīwī, tākaro ai i roto i tētahi whakataetae ki reira. Nō reira, hei te mutuna o tēnei tōnamana, ā, i roto i te rā tuku taona, ka tohuhia ētahi o nā toa, nā toki, ā, mai tēnei tōnamana, hei uru ki tētahi punina, tētahi training camp, ā, ki reira, whakaharatau, whakawhanake nā pukena. I roto i te mahi whutupōro. I roto i te mahi whutupōro. Ka pai, ka pai. Ekena ki te whakataetae kei Wīwī. Hoi anō. Ko Tānekaha Māriurangi tēnei. Ko Eru Harawira tēnei. Tēnei ka mihi ki te huna, āe, piri tahi, hono tahi ki tō mātou kaupapa kia tū i rānuku. Mauri ora e te iwi. Mauri ora.